Sarong high-value drug peddler ang nasa kote sa pagkondusar na bypass operation sa Barangay Santa Cruz, Iriga City, alas 11:46 kasubanggi Oktubre 17. Pigbisto ang suspect na si David, 29 anyos, residente kan Puro 4, Triangulo, Naga City. Nakuha sa operasyon ang sarong nakabugkos na transparent plastic sachet asin tulong heat cell transparent plastic sachets nin pigtutubo na siya buwan na may gabat na 100 gramo na pigkakarkulong nagkakantidad din 680,000 pesos. Di naman po siya makakadulag kasi aram mo po 100% ang sa tuyang tropa kang TNT. Kaya kung siya man po madulag o kaya manlaban, may man po siya magiginibo. Matrayong pong nadakop ang sospek ang pinagsararong puwersa kan Iriga City Police Station, Provincial Drug Enforcement Unit kan Camarines Sur Provincial Office asin sa pakikipagtabangan sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Makalis basahan ang sospek ang sayang diretsos, pigdaraman ini sa ospital para sa physical asin medical na eksaminasyon. Dako lang tabang po ini sa tuya digdi sa Iriga para po mabawasan o kaya masugpo ta po ini pinagbabawal na droga. Kasi kung dahil po ini nadakop, ang 100 grams na ini dakol po ini na magiging dahilan kang pagkaraot kang potoro kang sa tuyong mga kabataan na siningan sa tuyong mga kahimanua. Sa presente, nasa kustudiya na kan Iriga City Police Station ang sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.